Un simple papier signé par Trump pourrait détruire l'océan et aggraver la crise climatique. T'as 60 secondes? Je t'explique. Ça, c'est pas un bulldozer d'Avatar, c'est une vraie machine. Sa mission, racler le fond des océans pour récupérer du cobalt, du nickel, des terres rares, etc. Tous ces minerais qu'on utilise pour fabriquer nos batteries, nos puces électroniques, nos éoliennes, nos panneaux solaires, et ainsi de suite. En gros, beaucoup de ce qu'on espère utiliser pour sauver la planète. Ça paraît cool, non? Eh ben, pas du tout. Parce qu'au lieu de sauver la planète, on va détruire un des écosystèmes les plus fragiles du monde. En réalité, on connaît très mal ses profondeurs, mais ce qu'on sait, c'est qu'elles abritent des espèces qu'on connaît à peine, voire pas du tout. Et c'est pas tout. Les fonds marins stockent naturellement du carbone. Si on les laboure, ça risque de libérer d'énormes quantités de CO2 dans l'atmosphère. Résultat, on massacre la biodiversité, on accélère le réchauffement climatique et on piétine même les droits humains. Pour les scientifiques, c'est simple, les dégâts seraient irréversibles. Alors, s'il y en a un qu'on a rien à faire de l'avis des scientifiques, c'est bien Donald Trump Jr. En signant ce décret, il ouvre la voie à l'exploration minière dans les eaux américaines, mais aussi dans les eaux internationales. C'est clairement un petit fuck envoyé aux 170 pays qui négocient depuis des décennies pour encadrer cette exploitation. L'argument officiel des États-Unis, ces ressources sont essentielles pour renforcer notre économie, assurer notre avenir énergétique et réduire notre dépendance vis-à-vis des fournisseurs étrangers en minéraux critiques. Traduction, moins dépendre de la Chine et rafler les ressources avant tout le monde, même si ça veut dire sacrifier l'océan. Bref, si on veut pas transformer les fonds marins en cimetières industriels, il va falloir se battre. Si tu veux mieux comprendre les enjeux écologiques, abonne-toi, je poste des vidéos comme ça toutes les semaines.